Mu rwandiko yandikiye abigisha, umuyobozi mukuru w'ishure ry'akarorero rya Musinzira mu ntara ya Gitega, rwanditswe kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 18 Ruheshi 2025, abamenyesha ko uyu munsi bafise inama yo gusubiramwo kwiga ikibazo c'umunyeshure Twizerimana Bonfisi. Uyo munyeshure nawe akaba ari mwene Eric Twizerimana, musitanteri wa komine Bugabira mu ntara ya Kirundo. Amakuru rero turonka ava kuri iryo shuri avuga ko ivyo yabigize ku busabe bwa musitanteri, ari we se w'uyo mwana yari yayobewe. Hama rero se wiwe aca atangura gutera igitsure préfecture des études, amusaba ko umwana wiwe atohirahira ngo ayoberwe, ko mu gihe yoberwa we nyene ashobora gukurwa mu mabara. Niko rero préfecture des études baca babwira abaprofeseri, inama iba irakoranye. Umuntu iyo bamurenganije arashobora kurekarama, ariko rero ntiharekarama umuvyeyi, harekarama umwana wiwe mwene kwibwa. Abanyeshure bo kuri iryo shure bamaze kubimenya baciye bagumuka. Abavyeyi baharereye bagasaba yuko umuntu akwiye kunguruzwa ari uko yaronse amanota meza, batisunze umugambwe akomokamwo. Abanyeshuri bashabimenya, no gusaha tuvugana akajagari kw'ishure karahari. Bugarije ku biro basaba yuko umuntu bomwigiza inyuma. Twe rero nk'abavyeyi tuharereye tugasaba yuko umuntu akwiye kunguruzwa yaronse amanota meza, hatisunzwe umugambwe akomokamo. Amakuru twari dufise akaba yari uko musitanteri yagiye kw'ishure kugira iyo nama ihabe ariho yibereye.